Opuna oshitumbula tashi tumbula tashi ti, Ongodhi ya yogohwa oondali ndatu ihayi tokoka mbala. Omaudhigu niihuna yeteyo lyoondjokana maananena. Oondjokana dhimwe pampito dhimwe otadhi teka omolwiinima tayi landula mpa. Monomola yotango, uuteku wa kolota. Omulumentu ngele okwa hokana omukiintu inaa mona uuteku, ye omulumentu ngono okwa tekulwa, Ota vulu a kale ha lombwele omukiintu gwe kutya oshinima shono ho ningi osha puka, omukalo ho popi nangaye ogwa puka, omizalo dhoye odha puka, okutokelelwa koye okwa puka. Ihe omukadhona ngono ngele muuteku we shono ine shi lombwelwa, ohashi kala oshidhigu u uve ko shoka ta lombwelwa komulumentu gwe, ndele ite shi taamba ko. Nena omulumentu ngono oku li muudhigu womukadhona ngo inaa mona uuteku. Omukadhona ngele okwa hokanwa komumati a hututha uuteku, naye oku li muupyakadhi. Oshoka ota vulu a kale ha lombwele omumati gwe kutya shontumba ihashi ningwa, shongandi ihashi tiwa. Ihe omumati ngono ngele uuteku mbono ine wu tekulilwa, ke na esiku e ku uve momukadhona gwe. Oshoka opu na iitumbula yimwe hayi tumbula kutya omulumentu oshinima shono inaa lombwelwa kuyina, oshidhigu e ke shi taambe ko uuna te shi lombwelwa komukiintu gwe. Sho osho ho adha aantu taya tumbula taku ti, Ngele owa zi mela lyanyoko inoo kuta, ito ka kuta we. Omuntu shi ta gandwa komukulukadhi gwe, oku wete anuwa ota nyenyetelwa. Omuntu shi ta pukululwa komulumentu gwe, oku wete anuwa ota pangelwa. Omulumentu a li kupopya sigo ta loloka, nenge omukulukadhi a li kupopya sigo ta loloka. Omuntu ngele ina mona uuteku ondhigu okukaliwa owala naye uule woomvula adhihe sigo okukalamwenyo kwe kwokombanda yevi. Ota vulika kwaangoka ha vulu okwiidhidhimika, ihe eidhidhimiko nalyo oli na oongamba. Oshoka omuntu a li kwiidhidhimika, a li kwiidhidhimika sigo ta mono kutya Eidhidhimiko ndino kali na kutya otali fala ndje peni. Ohashi ka eta nee shike? Ohashi ka eta owala aantu itaaya tsu we kumwe, aantu e taya lolokathana, aantu e taya itekathana, osho wo ehalo lyokutopoka, aantu e tashi vulika ya topoke. Ndele osheetitho oshike? Oshe etwa owala kuuteku wa kolota momuntu. Mukwawo a mona uuteku, ye ngwi ina mona uuteku. Oshitiyali, omuntu a thiminikilwa mondjokana kaavali ye. Otu na aavali pethimbo ndino lyopaife ye na uuntsa. Otashi vulika yo ya kala aanashilonga, naanona yawo ye wete nee taya kulupile ko, unene mboka yaalumentu. Yo taya kala nee ye na oshitumbula shiya tashi ti, Aantu otaye tu tile ngiini tu na aanona yetu itaaya hokana? Otaya vulu nee ya thiminikile oyana yaamati ya ye moondjokana. Ye nee pampito dhimwe omumati nguno ta thiminikilwa a ye mondjokana, Moshili yo yene omuntu ini ilongekidhila okukala omuhokani. Omumati a tya ngaaka ngele okwa yi mondjokana ta thindilwa mo, oha kala e na omaihumbato ga fa gokakombo hono opo taki ilongo okweepepela. Ota endagula owala nonando okwa hokana, oshoka muuyuni natango ina pwa mo. Ye nakuhokanwa ta kala e li muupongekwa omolwomaihumbato gomuhomboli gwe. Omulumentu ota tokelelwa owala, tashi vulika ta mitika owala nokondje, nosho tuu. Shono nasho otashi eta nee eloloko mumukwawo ngwiya ha kala e li megumbo. Otashi vulika owala a tunga negumbo, omukadhona onde mu tungile egumbo, Nokaana otwa mona mondjokana, na kale megumbo ngaa te tsikile nuuyuni wandje. Okwa gwanitha po owala ehalo lyaavali ye, ashike ye pauye mwene ini ilongekidha natango a kale omuhomboli. Monomola ontintatu, ondjokana yomuntu e li methigathano nayakwawo. Aantu yamwe oya hokana owala oshoka anuwa aanasikola pamwe naye nenge mboka ya valwa noye ye thike pamwe naye oomakula ge oya hokana nenge oya hokanwa. Ya, ohashi vulika nee a thiminike mukwawo, ngele omulumentu nee, otashi vulika nee ta thiminike mukwawo okakadhona opo ke mu itaale yo ya hokane. Ye ndishi omukadhona kehe okwa tegelela ngaa ondjokana shili. Omuntu nee nena ngele okwa yi mondjokana inee yi ilongekidhila pamadhiladhilo nopainiwe oshowo pankalathano, ya ota vulu nee okulongitha omikalo ndhono dhi ili nodhi ili opo a vule okubumuna omukadhona gwe Ye omuntu a bumuke kutya aye ondili mo nawa, aantu e taya hokana. Tashi vulika ta longitha omaliko nande oehauto dhaamwayina ndele ye ina likola ohauto. Tashi vulika nande okuli ta ishitile egumbo nande olyaavali ye ndele ye ota ti egumbo olye ndele nani kali shi lye. Nokonima aantu shi taya ka hokana oshili tashi ya mo. Nenge tashi vulika ta ka kutha eeloona odhindji opo i iyulike kutya okuna oshimaliwa omolwaasho a hala okuvena po okakadhona ye e ka hokane shaashi aantu yeemvula dhe noyepipi lye nayo oya hokana. Konima okakadhona shi taka ka mona oshili, omuntu ote mu thigi po e te mu thigi ishewe e li muudhigu. Omuntu ota ya methigathano ndi ini ilongekidha paiyemo noponkalathano. Mono nomompito mono tashi vulika a ka konge nomaliko nokuli te gi indile ngono tage mu fala nomoondjo dha pitilila, ndele okwa hala ala a talikithe ko kaantu, i imonikithe ko kaantu kutya naye okwa hokana, ondjokana ye nayo oya li ya tya ya tya, onkene naye oku li ngiini. Ndele konima yoomvula otashi vulika onkalamwenyo ndjono ta ka taalela konima yondjokana yi kale onkalamwenyo tayi limbilike. Oshikwawo, ondjokana ya za kaakuuyuni. Opu na ngaa iitumbula yimwe hayi popiwa pamithigululwakalo tweyi adha kutya. Aantu yamwe ohaya vulu ya ka konga anuwa ondjokana, ashike eimbilo lyetu lyehangano lyongeleka yaElcin omuna eimbilo hali ti ino itula momuntu oshoka omuntu oha nyengwa ye oha si. Kapuna oshinima kombanda yevi kaashina esiku lyokupwa ongushu. Shono ngaa wali wa ka kongitha wu shi pewe opo anuwa ondjokana ndjono yi kale kumwe, esiku tashi pu ongushu oshimpaka oshina okupakukila ohangi. Ye naangwiya wa fa wali we mu tula muudhi ohashi vulika a tonate ndele tashi vulika shi ka ete aantu ya topoke. Ngame otandi ya koombepo dhaakuuyuni. Kombanda yevi okwa kala aantu ye na ondumbo yo oya pota noho. Aanandjokana yamwe kaye na owala shi ininga. Aantu oye holathane, ashike ya kolwa koombepo dhaakuuyuni e taya tameke okumonathana omapadhi omanene. Taya tameke aantu itaaya tsu kumwe, tashi vulika wo ya kwatwe nokomashongo gi ili nogi ili, aantu e taya tameke ye hugathane. Ndele osheetithi oombepo owala dhaakuuyuni dha kola aantu mba ya hokanathana mba. Sho osho nee wu wete aluhe aanandjokana otaya lombwelwa kutya naya galikane yaahena ezimbuko oshoka omutondi ota kondjitha ethimbo kehe. Tse otatu ya komuntu a hala uuhupilo. Omuntu a hala uuhupilo. Yamwe sho ya mono kutya oyeli momakwatathano noohashike shalye nenge mutu nomulongwantu ndele okwa fa ena iilya yomeendjato, oha kwatwa kolwiho lwomaliko e tu uluma okuhokana omuntu ngoka nonando otashi vulika pampito dhimwe kee mu hole shili. Ota ningile owala uuhupilo we. Nena nee ngwiya otashi vulika naye a adhike e li mompumbwe unene nee nandi tye ngele omukadhona oye e na sha ndele omumati ye ke na sha, otashi vulika omukadhona naye okwa adhika ngaa e li mompumbwe ndjo shili ndele nani omadhiladhilo gawo gokuya mono kehe gumwe oku na omadhiladhilo gi ilile. Shampa owala nee ya ka dhimbulula kutya omuntu nguno nani okwa hala owala uuhupilo oshoka otashi vulika a ka kale ta monitha mukwawo iihuna, nena ohaka kwatwa nee komadhiladhilo ngono gaantu ya topoke. Oshikwawo omahepekathano oshowo uukwapata. Aantu yamwe moondjokana dhawo oya kwatwa kuukwapata wu lulila, shono hashi eta oontamanana momagumbo, elongelathano lyomauwinayi, onga nee ogopalutu nenge ogopamadhiladhilo, oshowo ekanitho lyombili netegameno lyuuwanawa wondjokana. Omuntu ngele okwa loloka, nena ota vulu okukutha etokolo lyaantu ya topoke, oshoka omuntu otashi vulika ta hepekwa pamadhiladhilo, ota hepekwa palutu nenge omolwonkalo yuukwapata. Oshoka elalakano lyondjokana aantu oya tungathane, peha aantu ya tungathane gumwe okuukitha owala hwi, ngele omukulukadhi okuukitha owala hwi, nena omusamane ota vulu okuloloka kutya kapu na mpa tatu yi, itatu yi komeho. Iinima yimwe mbino otayi monika ya fa iinima yanathangwa, ndele moompito odhindji nomoshili yoyene ombino kutya otayi vulu oku etela wo omuntu a ye moshinima ndele ta ka galuka mo. Sho osho wu wete ngaashi moongeleka dhetu dhimwe sho omuntu ta pulwa epulo otaku pulwa kutya ino dhimbulula sha sha puka shono tashi ku imbi ngoye nomuntu nguno muye mondjokana? Epulo ndono oli na shi tali pula oshoka olyi li muule. Naasho lye ya po aantu otaye li pula nale shaashi oye shi shi kutya pampito ndjono ne tamu yi kumwe nonda mu yi mondjokana opu na yimwe mbyono ya holama ngoye ku yi shi. Yo ngele owe ke yi tseya nee nowe ke yi mona nee nowe ke yi dhidhilika, idhidhimika sigo.